Desishonnan importante ta wòrdu tumá, anto mi tin e gevoel ku hopi hende no ta informá. Anto mas ku tur mi tabata ta un mandatario, anto mi sa ki importansia ta ora ku un hende ta informá. Anto abo komo mandatario tin un tarea hopi grandi di duna informashon. Anto esei ta lokual ku mi ta haya ku falta ora ki nan a. Wèl. Parlamentario tin un ròl pa duna informashon, pero banda di mandatarionan tambe nan tin un obligashon, un responsabilidat ku pueblo. Anto e parti ei mi ta haya ta falta hopi. Den mi pensamentu, ora bo ta mandatario, ora bo ta parlamentario, bo ta un trabou ku bo ta sirbi pueblo. I den e sirbishi ei bo tin ku perkurá pa nan tin e informashon ku ta nesesario di kosnan ku abo ta hasiendo, no solamente kosnan leuk, e foto ops, pero tambe e informashon basá riba kual bo ta tuma desishon ku ta nan, ku ta nos tur ta karga e konsekuensianan. Anto e parti di responsabilidat ei mi ta haya ta falta na e momentonan aki na Aruba.